Gambia la kuwo ti, Gambia la taaɲaa, ŋa kuu je Gambia miŋ ye a loŋ ko a ye n sila baake, n naata kuu doolu fanaalu je jee miŋ ye a loŋ ko wo keta ɲemmalu kuwolu le ti. Ŋa a je Bottrop Technical High School o, miŋ be Brikama. Ntelu bee taata wo karambuŋo le to, ntelu lom first batch ti wo karambuŋo to. N naata a je i la Inter-House a tonta catastrophic. Wo ye n jaakali baake. Studentolu be i la Inter-House ke kaŋ, moo wo moo ye a loŋ, m maŋ a loŋ fo hani saayiŋ i la kundasolu be wo le ɲaama baŋ, wo tumoo, the kundas were named again after the Jaamaanoolu faŋolu. Ŋa a miira after i naata ka kolasolu le taa baŋ, something like that. I forgot it because this is long time. Nte bota jee after Form 3. Okay. Bari bituŋ miŋ bi jee wo lemu ɲiŋ ti ko, ŋa a je le fonkoo keta jee, studentolu, i dammaŋolu ɲoo saboo dunta i teema, na state security minnu keta paramilitary ti ye tear gasoo fayi i kaŋ to disperse them. Gambia ɲanta m faŋ ɲininkaa la baake. At a school, this is a very serious thing. Niŋ i ye a tara ko na servicemenolu le ye ɲiŋ ke, or fo moo doolu le ye service uniformoo duŋ i taata jee i ye a ke baŋ, because nte maŋ a understand, a professional serviceman ye taa student Inter-House to, wolu ye duŋ ɲoo la, ye tear gasoo taa, ali ye a fayi i kaŋ. Gambiyankoolu, niŋ a diyaata n ye, ɲiŋ feŋ wo feŋ keta Gambiyankoolu la, ŋa a muta ko ye semboo le be authority bulu, wo le ye a tinna i ka a ke. It is up to us. Bari dindiŋolu minnu bee taata nuŋ Brikama lopitaanoolu to, i ka a fo ko i ka jiyo le loo, i ka jiyo le loo, wala i ka dripoo le dii i la. Okay. But whether the tear gas ɲiŋ, fo a bi taa i harm la another way, fo a te i harm la, m maŋ a loŋ. Because ntelu la medical department maŋ wo technicalities bee soto. Anduŋ secondly, studentolu la karambuŋo to, i ye taa i ye tear gasoo fayi jee. Who was their commander? Jumaa lemu nuŋ ɲiŋ paramilitaryolu, who is commanding them? Biriŋ i taata karambuŋo ɲiŋ to, jumaa lemu i la commander ti jee? Aniŋ fanaŋ, biriŋ i ka naa naŋ, jumaa le ye i lead puru ka naa naŋ, jumaa le fanaŋ ye itelu designate puru i ye taa jee? These are things Gambiyankoolu ɲanta ɲoo ɲininkaa la miŋ na. Because Basange, ate lemu commissioner ti at the paramilitary. I think seconded by Lamansa Bojang, but I'm not sure. Bari bituŋ m be ɲininkaaroo ke la a kuwo la, but ŋa a loŋ ko Lamansa Bojang, n doomaa loŋ. Ŋa a loŋ ne, a ye n loŋ, n doomaa lomu. Basange, n doomaa lomu. Ŋa a loŋ ne, a ye n loŋ ne. So, Basange used to be a very nice person. Lamansa used to be a very nice person and ye discipline soto, actually. Bari saayiŋ, a lot of things that happened under the belt of Basange as the paramilitary head. A lot of things minnu ye a loŋ ko m buka ɲininkaari ke. N ka n dee le. So saayiŋ, Gambia diŋolu, ali diŋolu ye tear gasoo fayi wolu le kaŋ i la karambuŋo to. I boyita, ŋa musoolu je i be diyaamu la lopitaanoolu to, ŋa kewolu je i be diyaamu kaŋ, ŋa dindiŋolu je i be diyaamu kaŋ. But diyaamoo ɲiŋ bi taa la muntoo le, a be daŋ na wo le to. Hani bii, m maŋ Ministry of Education moyi, Higher Education, m maŋ i moyi i ye finti, i ye press conference o ke a la, walla i ye kuma fo wo kuwo ɲiŋ to. So Gambiyankoolu, ali be a loŋ na ko, ali ye ɲiŋ moolu minnu ke palaasoolu to, i maŋ ali muta feŋ ti. Because alitelu diŋolu, wolu le fanalu ɲanta itelu la wo palaasoolu taa la. Bari i be ali diŋolu discourage kaŋ karaŋo la, i be i discourage kaŋ kuwo bee le, ka i ɲori muŋ ne kaŋ, criminalyaa. So niŋ alitelu faŋolu ye wo accept puru ali diŋolu ye wolu ke, a tuta alitelu le bulu. I ye alitelu le diŋolu gas. N taata ali kaŋ jaŋ ne. Diyaamu ti jee miŋ maŋ ke radiolu to jaŋ, social medialu to, WhatsAppolu to, aniŋ dulaalu bee to. Doolu faŋo house to house, i ka taa moo doolu faŋolu yaa, i ka diyaamu i ye. Puru n ko, ali maŋ miŋ loŋ bii, n bi naa wo le fo la ali ye. Because saama, n ka Gambia taaɲaa koroosi ɲaamiŋ, niŋ ali ye karitewo taa, ali ye a cika, ali ye a dii Adama Barrow la, ɲiŋ ne be ke la. Doolu be jee, wallahi, i faŋo ka a suutee bala ko i be kumoo le fo kaŋ, bari i te i danku la. I te i danku la. Bii wolu le be wuuri kaŋ. Bii wolu le ko i ka wuuri le. Bii wolu le ko i ka wuuri le, i ko i ka a fo ko Adama konkoo le be moolu la, Adama maŋ sikiyo fo m maŋ a fo ali ye noo. Bari tooɲaa, hadamadiŋ maŋ timma. Hani bii, ntelu te fooroo stop la. Hadamadiŋ maŋ timma. Ali maŋ a loŋ ne nuŋ. Ali jikita nuŋ Adama la. Ali ye a muta ko Adama be a ke la noo le. Bari bii, niŋ i ye a tara ko alitelu wuluudiŋolu, i ka tear gasoo fayi wolu kaŋ, ministry faŋo maŋ finti ka a yitandi ko, ɲiŋ miŋ keta ŋa a condemn le. Ministry ye a yitandi poliisoolu la ko, ali la police jumaalu le ye ɲiŋ ke, jumaalu le taata jee, jumaalu le ye order, jumaalu le ye order dii puru i ye ɲiŋ tear gasoo fayi karamuntoo dindiŋolu kaŋ. Because karamuntoo dindiŋolu maŋ taa puru ka karamoo mala. Karamuntoo dindiŋolu maŋ taa puru ka ɲapi ticalu kaŋ. Karamuntoo dindiŋolu maŋ kidi cika ɲoo kamma, i maŋ muru cika ɲoo kamma. Niŋ i ye a tara ko inter-house biriŋ a be keriŋ, housesolu dammaŋolu le dindiŋolu dunta ɲoo la, wo se diffuse noo le. I si diyaamu noo i teema le a ye baŋ. Thank you, Awa. This is my question as well. Because tear gasoo be faariŋ poliisoolu bulu le, i maŋ a loŋ i be a ke la ɲaamiŋ. Anduŋ, let me tell you people one thing. I ye ɲiŋ tear gasoolu je, i ye lifetime le soto. They have a duration, i ka expire ɲaamiŋ. After i ka expire le. So, are these people using this before i be expire la, just puru ka a use Gambiyankoolu kaŋ? Just anyhow. Fo i be wo le ke kaŋ baŋ? Anduŋ ɲinnu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i ka i keep daamiŋ faŋo, it is expensive. Just to keep them safe, it is expensive. Because i ye climate o miŋ ɲininkaa, i ɲanta tara la miŋ koto. Ali bee ye a loŋ ko Gambia ka kandi baake le. Ali bee ye a loŋ ko Gambia kuraŋo buka soto. Ali bee ye a loŋ ko Gambia, to keep things a maŋ easy. So, saayiŋ, fo ɲinnu duŋ, ɲiŋ tear gasoo ye i dewundi le, so saayiŋ i ko let us use it on Gambian people. Well, ali karitewo fayita. Hani ye a tara ko, still now, nte de maŋ laa ko Adama Barrow le winta, because nte ŋa miŋ je n ɲaa la, biriŋ karte fayoo be ke kaŋ Gambia, biriŋ campaigno be ke kaŋ Gambia, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Luŋo miŋ na Ousainou Darboe, a taata too la to sell the six point agenda. A be duŋ na naŋ kombo kono. 17 good hours, a maŋ futa noo Fajara. Hadamadiŋo miŋ benta wo to, wo hadamadiŋo tambita le ko moo miŋ ye kartewo fayi UDP ye. UDP, they talking about 200,000 people, wo le ye kartewo fayi UDP ye. Bari hadamadiŋo miŋ benta wo to, wo le siyaa baata 200,000. Ali bee ɲaa ye wo je jaŋ ne. Bari ko 200, anduŋ Ousainou Darboe la wo bennundiroo to, keebaa jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i taata kartewo fayi. I maŋ taa jee. I maŋ taa jee. Bari ko 200,000 de kartewo fayi Ousainou Darboe ye. Bari ŋa hadamadiŋo miŋ je, wo six point agenda. M bota jee UDP la last day at Bakoteh. I ye naa stadiumo to jee. M maŋ a fo stadiumo to ye 200,000 sii. I ye naa Sukuta jee. Niŋ i ko de Adama, anduŋ bee ŋa Adama la Sukuta meetingolu je le, ŋa Adama la Buffer Zone meetingolu je le, ŋa a la meetingolu je, bari sila i ko 53% wo le ye kartewo fayi Adama ye. Gambiyankoolu, i ko Adama loŋ president ti, Adama be siiriŋ. Gambiyankoolu ko i maŋ laa karte fayoo ɲiŋ na. Party fula ko i bi taa kiitiyo la. GDC niŋ UDP. GDC ye i la documentolu taa, ye UDP la kuwolu support ka taa kiitiyo la. Kiitii dulaa ye n na kiitiyo bayi. Ntelu la kiitii dulaa maŋ credibility soto kotenke. Wo le ye a tinna, moolu minnu bee ka a fo ko haa, i ye inquest le londi for coroner inquest puru Ambassador Fadera, ali jiki. Ali jiki. I ye a loŋ ne, n bi naa miŋ fo la ali ye jaŋ. Let me tell you people, n bi naa miŋ fo la ali ye. Ali be a loŋ na ko, this judiciary, they are very smart people. Very, very smart people. I ye ali baadimmaa miŋ taa, alitelu Mandinkoolu, Jobaate. I ko a ye Mandinkoo la kuwo kisikisi. Anduŋ kuu seneŋ te finti la jee. Let me tell you, nte maŋ tara tribal discrimination ke kaŋ jaŋ de, nte maŋ ke Mandinka ti. Supreme Court judgesolu, Supreme Court judges, moo luulu loŋ. Moo luulu loŋ. Sii kiliŋ, wo le differenta jee, wo lemu suruwaa kiliŋ ne bi jee. A bee fula. A bee fula, a bee mu ntelu la tribe le ti. Fo fuloolu doroŋ ne luwaa karaŋ Gambia. Fo fuloolu doroŋ ne be judiciary. Fo Manjaakoolu ti jee. Fo Karoninkoolu ti jee. Minnu ye a loŋ ko i bota, i karanta, you know, i fanaalu ye loo le karaŋ. Anduŋ fo Mandinkoolu ti jee. Fo Sarahuloolu ti jee. So, saayiŋ, i maŋ a je Fadera la issue, i ko saayiŋ, n be miŋ ke la, because Fadera niŋ ŋa siimoo doo taa doroŋ, diyaamoo bi naa la le. I be wo judgoo le manipulate la, anduŋ jumaa le ye inquest ɲiŋ ke? Who is the coroner? Saayiŋ, niŋ wo ye wo ke, i be mune fenke la lopitaani jumaa? N ko, niŋ Gambia mansakundaa lafita moolu ye laa ko, there is no foul play in Fadera's issue. I ye independent coroner samba naŋ, wo ye a ke. Hani saayiŋ, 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 niŋ i taata a la kaburoo kono, niŋ i ye a bondi, wolu be suula la miŋ na, niŋ i ye wo ke, i be a loŋ noo la le. Bari Gambiyankoolu, ali ka ali faŋ ne ke komiŋ ko, ali kuŋolu le teyita. Ali be a loŋ na ko, ɲiŋ moolu de, itelu be i la life enjoy kaŋ ne. I maŋ a je saayiŋ ali bee be i miira la, fo ali diŋolu be i la WAEC examoo ke la fo i te a ke la. Ali bee be i miira kaŋ wo la saayiŋ. Bari itelu diŋolu le, none of them, i diŋ maŋ tara taa kaŋ ɲiŋ karambuŋolu to. Gambia, i ye a loŋ, niŋ n maŋ naafikiyaa bula ŋa tooɲaa kesoo fo ɲoo ye, n be bataa la baake le. Niŋ n maŋ naafikiyaa tu jee, ŋa tooɲaa kesoo fo ɲoo ye, n be bataa la baake le. Good morning, Saul. So, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko it is leading the coroner puru ka inquest ke on Fadera, dookuwo be ite bulu. Because Supreme Court, ite be dulaa le to miŋ ye a loŋ ko our judiciary has been compromised very seriously. Very, very seriously. Ali maŋ integrity soto anymore. And even though there are very credible judges and lawyers minnu ye a loŋ ko i be n na systemoo kono, but they have no, i maŋ space dii wolu la. We cannot know them. Wolu nene te elevate la ɲinnu ɲaa la. When Hassan Jallow is there, wolu nene te elevate la. Wolu nene te elevate la. Hassan is the most unethical Chief Justice nte ŋa miŋ je n ɲaa la. Because muŋ ne mu, niŋ Hassan ye a loŋ ko ate ye integrity soto le. First of all, biriŋ Hassan Jallow diŋo, i ye right soto le, a ye right soto le, he's a lawyer, lansinoo be a bulu le to represent anybody. But a case like this, whereby ite faamaa le ɲanta ka a decide, either Hassan, ate ɲanta a faŋo bondi la ɲiŋ kuwo kono le. A ye moo doo samba naŋ. A ye a yitandi ko, no, nte te tara noo la jee, because n diŋo is part of the defense counsel, ɲinnu ye minnu samba naŋ kiitiyo la. Bari a maŋ wo ke. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko Hassan niŋ a diŋo teema, we would not have, n te evidence soto noo la jee. N te evidence soto noo la jee, because muŋ ne mu, a diŋo te a call la to discuss anything on that matter. A be taama la a siŋolu la, a ye taa a faamaa tara a la koridaa kono. Any time of the day, any time of the night. A diŋo loŋ. Any time of the night a si taa noo a faamaa yaa la. Any time of the day a si taa noo a faamaa yaa la. I ye sii moo fuloo, record ti jee, feŋ ti jee, seede ti jee, i ye discuss. Anduŋ n believe ta ko wo transpire ta le. So, if Hassan Jallow decide A ye a siŋo loo Gambiyankoolu la tooɲaa kaŋ. I maŋ a je bii Gambia be problemoo miŋ be kono. Ali nene te itelu moyi le be complain. Wolu nene te mbuuroo la kuwo complain. I te maanoo la kuwo complain. Wolu buka maani booto kiliŋ saŋ. Wolu niŋ i be a saŋ na, i ka jamaa le saŋ i ye a ke i la store kono. I ye taa i ye tulu jamaa saŋ i ye a ke i la store kono. I ye jaba jamaa saŋ i ye a ke i la store kono. Thank you. Wo mu naafikiyaa le ti, maa wo maa Ala lom, Ala lom, Ala lom. Anyway, so i tu jee, ite lay off. So saayiŋ, ali diŋolu ye tiyagaasoo fayi i kaŋ. Anduŋ i felenti, i ko i be dipitee tomboŋolu la de. Anduŋ i ye muŋ ne fo, Adama ka muŋ ne fo, ko n lafita le ŋa dipitewolu bee soto. Niŋ a diyaata ali ye, Gambiyankoolu, ali karitewo fayi Adama la dipitewolu ye. Ali karitewo taa, ali ye a cika, ali ye a dii Adama la dipitewolu. Because moolu bataata le, m maŋ pengo soto, pengu, wo booro te keeriŋ, n ɲanta ali pengu la miŋ na pour que ali ye a understand ko Adama bi naa ɲiŋ bankoo, a be a tiɲaa la le, a ye bankoo waafu le. I maŋ a je, Adama ye miŋ ke Gambiyankoolu, a ɲoŋ mali kuwo. Nte maŋ a loŋ biriŋ Adama a taata Dakar, a be looriŋ stadiumoo ɲiŋ to, i be stadium kutoo yele la, ate niŋ miŋ mu kiliŋ ti, wo mu presidentoo le ti Senegal, ate mu presidentoo ti Gambia, bari i ko ate ye ko, ite taa de saayiŋ football te ke la wo to because it is not safe. Saayiŋ, ite ɲoŋ president. Anduŋ wo be wo kumaasi la ka a loo, ite mu president ti, a mu president ti. A ye i kumandi yeloo la, ka taa i ɲaawali jee, ka i dooyandi jee. Fo i ko i ka taa i ka footballoo le ke jee, ite la ambassador faata. Miŋ ye a loŋ ko it is serving under you. A keta i ye secretary general faŋo ti. I ye a fili jee, i ye a furewo fili a la moolu bulu. I taata Senegal, ite taata footballoo la jee, i be musiqueo lamoyi la, i be ambianceoo la. A seasoned diplomat like the Fadera. Ŋa a moyi ɲoo saboo keta jee, i be a fo la ko a be baadee la, a te baadee la, because m believeta foul play le keta, m believeta ɲiŋ na, ntelu ŋa a la audio miŋ moyi. A ko a saasaata le. I ye a samba lopitaa, a ko saasaa le ɲapita a kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a soto. A ye miŋ fo a la audio to. Anduŋ, ŋa a moyi selaŋ audio jamaalu le be finti kaŋ. Bituŋ, a la moolu loŋ baŋ, government loŋ baŋ, Gambianoolu loŋ baŋ, a tuta ntelu le bulu saayiŋ. A tuta ntelu le bulu. Anduŋ Gambiyankoolu, ali neenewo diyaata. Baawo ŋa a je le, NPP-nkoolu ye a kumaasi. Haa, niŋ ali lafita Adama ye dookuwolu ke, niŋ ali lafita Adama ye promisoolu minnu ke, pour a ye a ke noo ali ye, ali be dipitewolu le dii la a la. Wallahi, n ka ka ali duniyaa koroosi, duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Bari n ko Gambiyankoolu mu tilimbaloolu le ti. Mu tilimbaloolu le ti. Ali duniyaa koroosi, duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Macky Sall, a be stadiumolu loo kaŋ, a ye trainolu samba naŋ jee, ali taa ɲininkaaroo ke fo ate le ye majority dipitewolu soto Senegal dipite buŋo to baŋ. Ali taa ɲininkaaroo ke wo la. Wolu maŋ ke toolee ti, wolu ɲaa maŋ maa ka dipitewolu bee cika ka a dii Macky Sall la. Miŋ diyaata a be wo le ke la Senegal le. I maŋ a je a lafita luwaa faliŋ na pour ka loo noo third term la, a maŋ a ke noo. Muŋ na niŋ i ye a tara ko dipitewolu bee be ate le bulu, muŋ na wo te ke la kuu sooneyaariŋo ti? Ali ŋa ɲaalu yele. Ate loŋ president ti, n ka naa dipitewolu dii a la. I si a je fair and balance soto. I si a je niŋ m be kodi wo kodi dépense la, ka a dii Adama la. Muŋ na ali a juubee, alitelu hakalankoolu, biriŋ i ko i ka naa ali la siloo le dookuu. Ŋa a miira alitelu le kumboota jaŋ. Labaŋo, moo doolu faŋo buka taa noo hakalaŋ. Anduŋ wo kodoo bee approveta muntolu to, dipite buŋo to. I ye kodoolu cika, kodi baa kataŋolu cika, i ye a dii Mambury Njie la. I ye n na kodoo bee talaa, i taata koteke, kampeeɲoo miŋ a sii la, i ka kodoo dii ali la, ka ali saŋ. Ali sonta a la. Ka kaleeroo dii ali la. Wo kaleeroo la, ali be ɲoo le tabi la a kono saayiŋ, ŋa a miira. Ali si ɲoo bula jee, niŋ ali taata tekilaa la, niŋ ali ye ali la kafutiyo foloo, ali be a kumaasi la wo la, ali ye a foloo bula jee, ali ye a tabi. Konkoo be ali faa la jee le. Sunkaroo wo le ka naa. Ali maŋ wuuri foloo. I be kuwo miŋ bee plan kaŋ, n ko ŋa a je le ko mbuuroo is 28, 12 dalasi. Dalasi 22 mbuuru kuŋo. Miŋ ye a loŋ ko, wo tumoo, i ka mbuuru kuŋ fula le soto wo kono, walla mbuuru kuŋ saba, walla mbuuru kuŋ naani, walla family faŋo bee la mbuuroo, 12 dalasi, ali ka taa ali ka wo le saŋ. Bii saayiŋ wo le mu kuŋ kiliŋ. Ali ŋa taa. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le de. I ye a loŋ i maŋ a je i ka ali neene. Haa, duniyaa bee, koleyaa be duniyaa bee le to. Niŋ nte ŋa 12 euro mbuuroo saŋ jaŋ, 12 euro mbuuroo, ŋa a loŋ m be n na maafaŋo bee le supply la. 12 euro, niŋ nte ŋa wo saŋ mbuuroo la jaŋ, m be wo ke la ɲaa, fo n ko niŋ n taata a saŋ fo, mbuurutiyo faŋo be a fo la fo i cafarita le. Because m be a loŋ m be a samba la ɲaadii le. M be muŋ ne container siifaa naati la, m be wo bula la miŋ kono, m be a samba la noo ɲaadii le. 12 euro doroŋ. Bari alitelu yaa, 12 dalasi, mbuuru kuŋ kiliŋ. Wo ye naa wo mbuuroo faŋo juubee. Mbuuroo kono bee niŋ doko meseŋolu lomu, kunsuɲoolu lomu, fariɲe bootoolu lomu. Mbuuroo kono bee be nooriŋ. Medical and health, fuuru kiliŋ te Gambia, i ka miŋ control puru i la dookuwo ɲaa. Ali taa juubee, sako ɲiŋ taapalaapa jandilaalu, i ka a tara le i ye i buraŋ, bala kenseŋ. I be tarariŋ, i be fariɲoo nooni la. Ntelu be kendeyaa la ɲaadii? Ali naa ɲiŋ la, jumaa le be mbuuroo nooni na i buloo la jaŋ? I ka masiŋo le taa, i ye mbuuroo nooni. Bari ntelu yaa i ka tara, because loo kumbaalu i ka wolu le ɲori ofunoo kono. Dulaa be hiitiriŋ. I fanaalu be a kaŋ. So i ka tara tarariŋ, taroo be suleŋ na. A be boŋ na mbuuroo kaŋ. M bi taa m be a domo la, mbuuroo maŋ seneyaa, a daa koleyaata. 12 dalasi mbuuroo, Gambia. Ali maŋ kuu je, m batu fo sunkaroo kono. I maŋ a je, ndeysaan. Tooɲaa le be labaŋ na. Tooɲaa, wo le be labaŋ na. Tooɲaa, wo le be labaŋ na. Ali ko ali ye konnanteeyaa le ke. Ŋa moo doo la audio moyi, a ko a be UDP-nkoolu haka daani la. A ko a be UDP-nkoolu haka daani la. A ko kaatuŋ i ye kumoolu minnu fo moolu ye, puru ka moolu fandi UDP la. A ko a be moolu haka daani la, puru UDP-nkoolu si yamfa a ye. But m maŋ a loŋ fo wo le audio mu ɲiŋ ti baŋ, so that. أعوذ بالله من الشيطان. Ok. Ali se ɲiŋ audio lamoyi baŋ, Dukare. M bee ŋa a lamoyi ɲoo la. After n si naa. Assalamu alaikum ya rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, m be kontondiroo ke la UDP forum. M be UDP-nkoolu bee kontoŋ na. M be a fo la UDP diŋolu bee, ali hakoo boyindi. Niŋ ali maŋ hakoo boyindi ntolu ye, ntolu meŋ ŋa kartee fayi Adama Barrow ye, a te beteyaa la de. Ali hakoo tu, ali hakoo tu. Nte maŋ a loŋ nuŋ ko NPP mu ɲaa la tombondiri kafoo le ti. Nte maŋ a loŋ nuŋ ko niŋ ŋa kartee fayi NPP ye, konkoo be duŋ na Gambia le. M maŋ wo loŋ nuŋ de. Ali hakoo tu, ali hakoo tu. Nte Anti Dadu, m be hakoo daani la. Ali ye yamfoo tu. M be daaniroo ke la moo wo moo ye ɲiŋ message moyi. I si a futandi n ye noo Ba Junkun na le aniŋ Ba Usman Mane wolu. M be a futandi la Ba Usenu la. M be a futandi la m baalu la, m baa Fat Siise wolu, m baarinkee Makan Siise, Makan Kante, Mohamed Kante, m be a hakoo daanoo futandi la a la, aniŋ Bayan Siise wolu, Bintu Mane wolu. M be daaniroo kaŋ Ala ye aniŋ kiilaa ye. Moo wo moo ye ɲiŋ message moyi, m be lafiriŋ ne i ye a futandi n ye m barimmaa ti meŋ keta Bubakar Jadama ti, m be a call kaŋ ne, m maŋ a soto. M be hakoo daani la moo bee la UDP, biriŋ jaŋ fo boloŋ kono. Gambia la tuuneŋo, a je le nuŋ, m maŋ a je. Bari atolu dammaalu le mu UDP diŋolu ti nuŋ, ali niŋ President Adama Barrow. Wo tumoo ntolu maŋ ke UDP diŋolu ti, woto ali ye ɲoo jikoo loŋ ne. Woto wo saabu kamma la, wo le ye a tinna ŋa tuubi seyi UDP bee, m be hakkoo daani la, Ba Kawsu Fofana, m be hakkoo daani la moo bee. N ko, moo wo moo ye ɲiŋ message moyi, i ye a fo Buuba ye ko a ye naa naŋ, n lafita le pour n niŋ Buuba ye taa, ŋa taa rawunoo la. Ŋa taa ŋa diyaamu moolu ye. Ŋa meŋ dundi nuŋ moolu kuŋolu kono, ŋa a kata ŋa a fintindi i kuŋolu kono. Konkoo be m bee le la. Lankulu kaŋo le, a buka fo daboo kooma, a be m bee le kaŋ. Baadiŋolu, ali abaraka baake. A ko a too mu Daado le ti. Niŋ ali ye a la audio lamoyi, Daado too le mu. M be a fo la a ye, m baa Daado. Nte de, haku te n niŋ i teema. Hakoo be n niŋ miŋ teema. Ali ye kuma kaŋ koleŋo laa miŋ kaŋ. Ali ye miŋ dundi moolu kuŋo kono. I ɲanta taa la wo le yaa, i ye hakoo boyindi. Ali ko, ali ka Usenu Daabo tinti nuŋ Mandinkayaa le la. I ye a loŋ i maŋ jee fo de, bari diyaamoo ka moyi le. Diyaamoo a ka moyi le. Ali ye kuma kuruŋolu le taa, ali ye a dundi nuŋ moolu kuŋolu kono. Ali faŋolu ye a loŋ ko tooɲaa nte. Bari m be a fo la i ye ko i ye hakili ɲiimaa miŋ soto. Hadamadiŋo, UDP mu kafoo le ti, ntelu ka sabari le. Bari silaŋ, i la karitewo, i la moolu, i la baadiŋolu, i la teeroolu, i la kafutiyolu, a yitandi wolu la ko, haa, ali kana dipitee karitewo dii Adama la. Ali kana soŋ a ye ali moonee siiɲaa fula. N sabarita, n te a fo la i ye ko hani, ŋa a fo ali ye le ali maŋ soŋ hani, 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 hani. Moo kana wo fo. Ali kana wo fo. I ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, hakiloo le be a maarii la, a niŋ a la, bari i maŋ ɲaŋ na nuŋ, politikoo si ke ɲaa wo ɲaa, kana moo tiiɲaa. Yoo, niŋ i ye nte tiiɲaa, i ye kallaŋ n kaŋ, i ɲanta taa la nte le kaŋ, i ye a fo n ye ko, i hakoo boyindi n ye. I hakoo boyindi n ye. Niŋ i ye n neŋ, i ɲanta a fo la nte le, i hakoo boyindi n ye. Niŋ minnu ko, ɲiŋ de, niŋ a naata, a be Fuloolu le bayi la Gambia, a be Suruwaalu le bayi la, a be Joolaalu le bayi la, alitelu minnu daalu ye a fo. Ali faŋolu ye finti naŋ, muŋ ne ye a tinna ali ye wo fo? Bari ntelu sabarita le, yanfuta ali ma, bari n si a fo ali ye ko, woto ali ali la karitewo cika, ali ye a dii UDP dipitewolu la. Baba Konte, i ye wuloo le ke jee, m maŋ a loŋ i ye a ke jee daliila jumaa le kaŋ. Fo i ye a ke jee ko nte mu wuloo le ti baŋ? I don't know. Fo niŋ i ye a explain. Because i ye wuloo le ke jee. So, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i ye wuloo ke jee. Because niŋ i ye a tara ko nte be wuliyaa foo le la jaŋ, ɲiŋ somandaa juuna baa, I don't think ŋa i kuni i la laaroŋ kaŋ pour i ye naa nte juubee. Anduŋ I don't think ko it is fair pour i ye hadamadiŋo, ite mu hadamadiŋo le ti, i ka i niijii ɲaamiŋ, n ka n niijii wo le ɲaama. Niŋ i be moo wo moo le fanaŋ na, a fanaŋ mu hadamadiŋo le. M maŋ a miira, hani i ye a tara ko i maŋ tara nte la, m maŋ a miira i ɲanta moolu label la wuloo la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite le ye Ala sooki. I ye Ala soosoo. Because i be a fo kaŋ ɲiŋ moo miŋ ye ko wuloo le mu wo ti, i ye wuloo la nataaloo samba naŋ, ite maŋ fisiyaa wo ti. I faŋ koroosi, i ye i faŋ koroosi. Muŋ ne mu ite la difference ti i niŋ wo maarii? Niŋ ite mu kewo ti, keeyaa niŋ musuyaa doroŋ ne difference be ali bala. Bari ali bee hadamadiŋ. So I don't know muŋ ne hakili wara kuu mu wo ti. Ite be a fo la hadamadiŋ doo mu daafeŋo le ti. Bari ite loŋ hadamadiŋo ti. So saa a tuta ite le bulu to verify i be jumaa le la. So janniŋ m be programoo kuntu la, in maybe 20 minutes, i si a fo n ye, niŋ wo nte, I'm going to address you very drastically. Anduŋ a te diyaa la i ye. Because m maŋ a miira, hani i cafarita, i te a fo la nte mu wo ti. Hani i ɲaa le maata. Because nte maŋ i kii naŋ jaŋ pour i ye naa n juubee, nte maŋ credit saŋ i ye, m maŋ i la telefonoo saŋ i ye pour i ye naa nte juubee. So why are you telling me that? Ite faa niŋ i baa ye i wuluu ɲaamiŋ, doo faa niŋ a baa ye a wuluu wo le ɲaama. Bari i ka wo juubee, i ka a fo wo ye ko ite mu dog le ti. So, I'm just coming back to you later. So, miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ baa Dado, m be a fo la a ye ko, a si a koo dii Adama la. Anduŋ ate ye moo-wo-moo convince noo, i si i koo dii Adama la, i ye muru naŋ Gambiyankoolu kaŋ. Ŋa Adama bali karitewo la. Ali ye a je le biriŋ kampeeɲoo bi naa sii la, Adama ye berelaa jelu le ke? Because wo tumoo, i ye Adama guarantee le ko, ntelu, the deal is already done. Bari Adama maŋ laa. Fo IEC be wo ke la a ye le. A maŋ laa nuŋ baake de. Bari i ye ate guarantee le ko, i be a ke la le because everything is been done. Itelu ɲanta miŋ bee ke la, i ye a ke. Bari Adama ka dulaa kiliŋ ne miira. Saayiŋ niŋ IEC maŋ naa wo ke, sembe te nte la kotoke. Niŋ IEC ye miŋ declare ko wo le winta to, semboo be wo le la. So I cannot do anything. M bi taa le ŋa complain ko ŋa n na kodoo le dii i la, walla ŋa n na fonkoo le dii i la, walla ŋa niŋ keta teŋ ne, niŋ keta teŋ ne. But I cannot do anything. Wo te a tinna la ŋa ke president. So Adama wasn't sure. You understand? Adama wasn't sure. So, wo le ye a tinna Adama taata ka beroolu laa, ka beroolu laa, ka beroolu laa dulaa bee to. Thinking that ko niŋ UDP naata, i ye wo beroolu minnu laa, wo be ke la UDP ye problemoo le ti, because kodi ti jee, i ye a loŋ ne ko kodi ti jee. So saayiŋ UDP, niŋ UDP maŋ wo laa rek, moolu si kamfaa nuŋ UDP kamma, wo le ye a bula wo berelaa la, bari i maŋ a je a jurumata a kuŋo kaŋ saayiŋ. Saayiŋ wo bere kuwolu duŋ be ɲaadii? Fo a taata beroolu minnu laa, a ko a be minnu ke la, siloolu, lopitaanoolu, beroolu laa Gambia. Saayiŋ, what is happening to those beroolu? A ye alikaaloolu neenee jaŋ. Bari wo le beteyaata wolu la. Wo le beteyaata wolu la. Because niŋ i maŋ paree la tooɲaa taamandi la, anduŋ saatee muumewo bee ye ite le tambindi, i ko ite le mu saatewo la alifaa ti. I ko ite le mu saatewo bee la alifaa ti. Ite ye naa sii, i ka maaɲaa to be maaɲaa ke. Kiitiyo be alitelu niŋ Ala teema. Ali niŋ ali la moolu teema. Kiiti jawu, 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 jawu le be jee. Haa, kiiti jawu, wo le be jee. Kiiti jawu, wo le be ali niŋ Gambiyankoolu teema. Woto nte be miŋ fo la moolu ye, ɲiŋ député karte fayoo miŋ ka naa, we need to be very wise. We need to be very wise. Bari fo Gambiyankoolu duŋ, wolu duŋ i kuŋo le teyita Seeku Maro, Seeku Maro Latrikunda. I ko i ka wo le murundi député buŋo to, Latrikundankoolu. Seeku Maro. A tuta ali bulu. Busumbala. Fo alitelu, Seeku Ba Jaaju. Ɲiŋ duŋ muŋ ne keta ali la? Ali be Seeku Ba Jaaju duŋ, alitelu be wo le murundi la député buŋo to. Old Yundum, Alhaji Siise. Kerewan, Alhaji ɲaadii le faŋ, Jawara. Tallinding, Fatoumata Jawara. Miŋ ye a loŋ ko saayiŋ niŋ Adama Barrow bota jee, moo-wo-moo naata, i be ali fanaalu jamfaa la le koteke, i ye taa wo maarii kaŋ, because itelu mu wo moo le ti. Fo alitelu ɲanta wolu le murundi la député buŋo? Gambia bee, bii, hani dulaa miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara Mamadou, i maŋ tara Busumbala constituency, moo bee ye a loŋ ne ko Mamadou Sabally niŋ a taata député buŋo to, a maŋ tara taa la moo kuŋ kiliŋ ye jee, a bi taa Gambia le represent. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara député buŋo to, niŋ kuwo bi naa la foloo, a ka kuwo bondi moolu ye ɲoo to puru ŋa a kalamuta, n ɲanta ka miŋ ke. Sako niŋ wo tarata n na député buŋo to. N ko hani Mamadou Sabally dammaa kiliŋ, wo le tarata Gambia la député buŋo to. Wallahi, niŋ i ko ŋa kartewo fayi, tooɲaa, majority will carry the vote. Bari wo si a tara ko ate ɲanta miŋ yitandi la Gambiyankoolu la, a be a yitandi la le. Anduŋ ŋa a loŋ ko a be wo dookuwo ke la. So Gambiyankoolu, nte be Busumbala constituency ɲininkaa la miŋ na. Seeku Ba Jaaju. Wallahi, Seeku Ba Jaaju, a faŋo, ate kuŋo faŋo ye a loŋ ne ko Mamadou Sabally, wo maŋ ke ate maaɲoo ti feŋ ne faŋo to, duniyaa faŋo kono. Biriŋ tooɲaa foo loŋ baŋ, soobeeyaa loŋ baŋ, londoo loŋ baŋ, anything. A faŋo ye a loŋ ne ko Mamadou Sabally maŋ ke ate challenge ɲoo ti, fo a maŋ wo loŋ. Fo ate maŋ wo loŋ. Thank you, Ibrahim Touré, uncle. Fo ate maŋ wo loŋ baŋ? Mamadou Sabally. Fo Sekouba Jarju maŋ a loŋ ko Mamadou Sabally maŋ ke ate la class ti in any aspect, wo le ye londoo soto a ti. Bii, Mambury Njie ka naa nuŋ n na depite buŋo to le three times ka supplementary budgetoo ɲininkaa. Depitewolu buka a ɲininkaa, ŋa miŋ foloo dii i la nuŋ, i ye wo dundi miŋ? I buka a ɲininkaa. Wo le ye a tinna, hani n na UDP depitewo doolu, m maŋ ɲaŋ na i murundi la nuŋ jee. M maŋ ɲaŋ na ka i murundi nuŋ jee. N na UDP depitewo doolu, m maŋ ɲaŋ na ka i murundi jee. Obviously. Because moolu ye i bula nuŋ miŋ na, m maŋ i bula buluwulindoo la, walla ka a fo ko haa, niŋ n ko m be ɲiŋ ke la, moolu be a je la le ko, haa, tooɲaa. Evidence o fo moolu ye, a yitandi moolu la ko ɲiŋ daliiloo le ye a tinna, ntelu maŋ lafi puru ɲinnu ye ke n na, ŋa ɲiŋ kodoo dii. Because niŋ ŋa kodoo dii, i ka miŋ fo i buka a dundi wo to. I ye i la evidence olu bondi. Moolu be laa la wo la le. So, m be miŋ fo la Busumbalankoo le, m be a repeat la jaŋ fanaŋ. Wallahi, ali petitionoo safee. Ali ye taa, ali ye futa European Union la representative ma, ali ye futa UN la representative Ebun Chambers, ali ye taa maybe American ambassador fanaŋ, ali ye a dii a la. Ali Gambia bee jaayi, ali taa marsewolu to, moolu ye a sign ko n lafita le Momodou Sabally, by hook or hack, a ye loo karte fayoo la. M maŋ a fo a ye win de. N lafita le a ye win. M maŋ a fo a ye taa depite buŋo to niŋ a maŋ win. N ko, puru a ye loo, puru Gambia diŋolu ye a choose whether they want to elect him or they don't want to elect him. Bari puru ka a fo ko Momodou Sabally taata commissionoo le to, anduŋ commissionoo ko Momodou Sabally te dookuwo soto la Gambia for the rest of his life. Je! Saul Badjie wolu minnu ye moolu kuŋolu kuntu, wolu maŋ ban for the rest of their life? Alhaji Martin wolu, wolu maŋ ban for the rest of their life? Oya wolu be jee, wolu maŋ ban for the rest of their life? Momodou Sabally a ye muŋ ne ke? A maŋ bunjaŋ loo, a maŋ feŋ ke. Fo ka a fo ko, haa, Yaya Jammeh a ka transactionolu ke wo le. Secretary General loŋ. Niŋ Yaya Jammeh ka a ye ko ɲiŋ transact n ɲe from the central bank, niŋ a ye wo ke, ate ka a muta le ko Yaya Jammeh ɲanta wo dundi la Gambia la kuwo le kunto. Niŋ Yaya Jammeh buka a dundi wo kunto, fo ka musoolu order naŋ, fo ka kuruyaa kuwolu ke naafuloo la. Muŋ ne mu Momodou Sabally la problemoo ti wo to? So bari, niŋ i ye a tara ko i ye Momodou Sabally ban ne for life, i ye Mambury Njie tu jee, what a selective justice is that? So fo Gambiyankoolu, ali be sii la le, ali ye ali buloo laa ɲoo kaŋ, fo nomination luŋo, i ka a je le ko Momodou Sabally te loo noo la. Anduŋ m be a fo la ali ye, ŋa ɲiŋ muta moo bulu miŋ ye a loŋ ko a niŋ lawyer le kacaata. A ko, likely, i te Momodou Sabally, IEC te a stop la noo ka a fo ko a te contest la. Bari, any Gambian miŋ ye a loŋ ko Gambian diŋo loŋ, wo si Momodou Sabally la kuwo samba noo kiitii dulaa le. Ka a yitandi ko, Momodou Sabally maŋ ɲaŋ na ka loo because i ye ɲiŋ ne fo a la kuwo to, i ye ɲiŋ ne fo a la kuwo to. Anduŋ ali ye ɲiŋ kiitii dulaa loŋ ne, Hassan Jallow le bi jee. I be wo tariyandi la le, i ye judgmentoo ke, i ye a fo ko haa, a te loo la. So, wo le ye a tinna n ko ŋa ɲiŋ petitionoolu safee, niŋ petitionoo safeeta, i ye taa round dulaalu to. Niŋ i futata Lamin marsewo to, maybe kayiti 15, i be wo bee fandi la signature niŋ thumbprintolu la le. Moo miŋ be lafi la Momodou Sabally loo. I ye taa Busumbala, i ye taa Brikama, i ye taa wo ɲaama. Ka a yitandi ko Gambiyankoolu le lafita ɲiŋ ye loo. So the president need to pardon him. Because muŋ noom, niŋ a ye a tara ko a ye Mambury Njie pardon, niŋ a ye a tara ko a ye Tangara wolu bula, wolu be dookuwo ke la Gambia, why not Momodou Sabally? Why not Momodou Sabally? Why not Momodou Sabally? Muŋ ne ye a tinna i te lafi la Momodou Sabally ye taa depite buŋo? Because i te lafi la i be kuruyaalu minnu ke la puru Gambiyankoolu ye wo loŋ. So Gambia, we have to open our eye. Ali n kana ɲiŋ moo fuuriŋolu danku, minnu be a fo la ko, wii Barrow, wii fenketeŋ, bii koleyaa miŋ be laariŋ. M be kuma kiliŋ ne fo la ali ye. M be kuma kiliŋ ne fo la ali ye. Moo doolu be jaŋ, ali ka kodoo kii ali la moolu ye siiɲaa fula, siiɲaa saba. Doolu be jee karoo kono, i ka kodoo kii i la siiɲaa fula. I ka kodoo ke i la Siñafula. I ka jumaa le joo jaŋ Karifaajo la Siñafula. I ka jumaa le joo Karifaajo la Siñafula. So, niŋ Gambia koleyaata, ntelu minnu be diaspora, koleyaa be diki la ntelu le kaŋ, because muŋ ne mu, n na moolu le be jee. We will help them. Anduŋ, niŋ ite maarii lafita feŋ ke la, ka i faŋo develop Gambia, you cannot do it. Because i ka miŋ save noo puru ka i faŋo develop a la, saayiŋ i ka wo le fanaŋ dii i la moolu la puru i ye a domo. So, i la moolu te advance la, ite te advance la. Komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, i fele ko 11 million arrears, dollars arrears wo le be Gambia la education system la puru n na international exams. I ko whether it will happen fo a te happen la, n te wo fo noo la foloo. Bari saayiŋ niŋ wo maŋ happen, wo be Adama toora la le baŋ? Because Adama la family, Adama diŋ ti jee, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wo examoo ke. Adama diŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wo examoo ke. Adama diŋo be America le. A buka bula school busoo la. So alitelu le diŋolu maŋ tara karaŋ na. N be disclaimer kiliŋ ke la jaŋ. N na last video, ŋa Adama la kumoo fo nuŋ jee, ka a yitandi ko Adama taata Senegal day before the inauguration of the stadium. It was wrong. Nte maŋ lafi ka moo mislead. After n naata n na finding ke la, a maŋ taa Monday, a taata on a Tuesday le, somandaa juunoo. A seeta naŋ Tuesday suutoo. A maŋ i laa jee. So n be wo disclaimer ke la ko, n na first information is wrong. A taata Tuesday le, a muruta naŋ Tuesday with a very disgrace. A taata miŋ na. Because niŋ i ye a tara ko Adama mu moo soobewo le ti, Adama lafita dookuwo la, Adama would have sent somebody to designate him there. Bari a faŋo ka taa muŋ ne la jee? A ka naa, wo le ye a tinna biriŋ a naata, a jiita airport la ka a fo ko, "I have spoken with the FIFA president and CAF president, they will assist Gambia to renovate our stadium." Ali si. What happened to the OIC road? OIC mu ɲiŋ November le ti, miŋ ka naa. Wo siloolu, muŋ ne keta i la? Ali ɲininkaaroo ke fo i be dookuu kaŋ. Ali ɲininkaaroo ke Dukare. Muŋ ne keta i la? Ali ye Senegal la ɲiŋ santo siloolu niŋ sila jamaalu je, wo bridgeolu niŋ wo fonkoolu minnu be dadaa, OIC kodoo loŋ. Anduŋ OIC ye kodoo miŋ dii Senegal la, i ye wo kodoo le dii Gambia la. No wonder 200 million dalasi be Adama la account kiliŋ to. 200 million dalasi. 200 million dalasi Adama la account kiliŋ. Because a la asset declaration o IEC ŋa wo je wo le to. I maŋ a je Ahmed Bah ko, i bi naa Gambianoolu kii la course la, puru i ye taa bakery, pastry, i ye taa wo karaŋ up to master degree. Ahmed Bah be ɲiŋ bee fo kaŋ, a bota jee kotenke a ko i ka naa sila doolu le dookuu tourist industry maafaŋo la. A be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ, i ye a kumandi député buŋo to le, muŋ ne ye a tinna a maŋ taa i danku jee? Because a maŋ lafi moolu ye a la corruption o loŋ. So saayiŋ a ko m batu ŋa kuma diimaalu fo puru Gambiyankoolu se a moyi. Fo ntelu, i diŋo le foloo, i be wo le foloo naati la, i naa ke mbuurujanilaalu la chief ti. You think ko i be jumaa le nene noo la? I diŋo, i be wo le foloo samba la naŋ, a ye naa ke mbuurujanilaalu la ɲaatonkoo ti. A foloo ye mbuurujanoo ke. A diŋo, fo ali be Ahmed Bah diŋ ne je la wo kono. Amadou Sane Barrow barindiŋ, wo te tara wo to. I ko i ka ali ke materialolu le ti. Ali ka a accept. So, let's vote wisely. So, m be a fo la m baa Dado ye ko, m baa Dado, ŋa a loŋ ko Ousainou Darboe biriŋ a ye i la ɲiŋ moyi, ndeysaan, a balatiyo bee be loo la, keebaa loŋ miŋ ye a loŋ ko a buka moo la kuu muta a kono. Bari niŋ moo wo moo ye a tooɲee, i si a haka boyindi. Niŋ moo wo moo ye kalla a kaŋ, i si taa i ye a haka boyindi. Taa jee, i ye sii a ɲaato, i ye a fo a ye, he, Baa Useni, nte maŋ a loŋ nuŋ, ŋa ɲiŋ ne fo i ma, hakoo boyindi n ɲe, walla a be a boyindi la i la. A be ite le kanu la faŋo wo luŋo moo bee ti. Haa, the man is like that. Anduŋ ɲiŋ keebaa, ali ŋa taa. Ala be ɲiŋ siimaayaa la de. Inshallah, Alamaa Ala ye a siimaayaa. A be moo jamaa le malutoo je la. I ye a loŋ, moolu bee siita jaŋ ne, i ko Baa Useni te mansayaa la, Baa Useni te maŋ. Yes, a maŋ sii de ka ke presidentoo ti. Bari Baa Useni ye presidentyaa ke le. Kaatu muŋ ne mu, m bee sonta jaŋ ne ko, hani before this election, the previous elections with a dictator, m bee ŋa a loŋ ko i ka ate le ka win. Wo faŋo la insidersolu le ye wo fo, fo wo nte. Fo wolu le maŋ a fo. Yoo, m bee naata ɲiŋ electionoo fanaŋ je a keta ɲaamiŋ. M bee naata ɲiŋ electionoo fanaŋ je a keta ɲaamiŋ. Baa Useni ye kuu soto duniyaa kono. Ɲiŋ jealousy le be moo jawoolu fee ɲoo ma. Ali a juubee, duniyaa presidentoo bee, duniyaa opposition leadersolu, i ka taa banku jumaa le kaŋ, banku diŋolu ka i benduŋ, fo wo bankoo moolu faŋ ka finti, i ka celebrationoo ke with ɲiŋ foreign country moolu. A taata duniyaa daa wo daa. Biriŋ a naata Germany jaŋ, biriŋ a taata Spain, biriŋ a taata England, biriŋ a taata America. A taata duniyaa daa wo daa, France. Moo bee ye a je le i ka a benduŋ ɲaamiŋ. A maŋ ke president hani kiliŋ ye duniyaa kono. Hani Nelson Mandela maŋ wo soto. Hani Sir Dawda Kairaba Jawara, a maŋ wo soto. I ka presidentolu benduŋ jaŋ niŋ siisee kiloolu la, aniŋ kayitoo. Kuma jawoolu be safeeriŋ kayitoolu bala. Wo maŋ ke Baa Useni, wo le ye a tinna, wo le keta nuŋ jaŋ, Musti Jaabaŋ jaburita. Buwaa loŋ. A jaburita. Because wo te ke la noo OJ Jallow ye. Jumaa le bi taa OJ benduŋ fo ko i ka OJ le celebrate? Jumaa? So niŋ n bota wo to, shortly n si diyaamu n na baadiŋ fooɲinkoolu ye. Allahu akbar. Nte ŋa Joolaalu minnu loŋ, Joolaalu la foroyaa, Joolaalu la kendeyaa, Joolaalu la soobeeyaa. Ali ko Gambiya mansakundaa maŋ alitelu muta feŋ ti, i ko ɲinnu de, feŋ, ɲinnu mu fuumoolu le ti, niŋ i ye i la alikaaloo muta le, i ye i la fooɲindiŋo muta miŋ ye a loŋ ko it is serving in the Gambian forces, i ye wo muta, i maŋ naa ali kaŋ, fo saayiŋ i ka ɲiŋ waraga paketoolu le laa aniŋ sukuroo, i ko i ka naa ali kontoŋ. Ali la fooɲindiŋolu le ye wo fo i ye de. Ali la fooɲindiŋolu le ko i ye ko, ali waraga niŋ sukuroo sambe, ɲinnu ka tara siiriŋ bantabaa to le mu, i maŋ haaji soto. I maŋ a je Yaya Jammeh ye i dominate nuŋ wo le ɲaama. A ka suboo le fee, a ye tantaŋolu kumandi, i ye i doŋ doroŋ, ɲinnu maŋ problème soto de. Ali a dii i la i konoo ye faa, so ali waraga dii i la i ye a miŋ. Ali ali ɲaa kaasi la. I maŋ feŋ samba naŋ alitelu ye. Gambiya la buuɲaa feŋolu faŋ kono, kuruwo ka tara jee le, kuruwo. I maŋ kuruu dii ali la, i maŋ feŋ dii ali la fo waraga niŋ sukuroo. Ali fanaŋ ali ka sii, ali ka alifatiyo taa wo le kunto. He, bari Gambiyankoolu lafita faŋ jeloo la. Ali la fooɲindiŋolu le ye a fo i ye de. Lantombo wolu le ye a fo i ye. I ko i ye ko, ali taa jee, ntelu le ye i loŋ. I maŋ ke feŋ ti. Anduŋ fooɲinkoo barakata. Greeting my brother Lamin Conte. Anduŋ fooɲinkoo barakata. Alitelu, ali te ali faŋolu koroosi la baŋ? I maŋ a je Fabakary Tombong Jatta, a ko itelu be contest la Fooɲi le, Jeshwang aniŋ Bundung. Because i ye a yitandi le ko Bundung, Adama te gaɲee noo la jee. So bari niŋ i ye APRC londi jee to, tumandoo i si Bakary Njie la karitewo tiɲaa. Anduŋ NPP fanaŋ be contest la Bundung ne. A maŋ ke ko ɲinnu be daamiŋ, bari i daa te haaɲi la a fo la ali ŋa taa tactical alliance la. Because Ousainou Darboe le dene wo idea dii. Saayiŋ NPP, alitelu niŋ ɲiŋ party doolu la coalition o, ale. Because saayiŋ, niŋ wo partiyo moolu ka moolu londi dulaa to, ali fanaŋ ali ka moo londi jee. Ale. Bari ali ŋa taa, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ bee fo ali ye jaŋ ne. Ali be a loŋ na miŋ be keeriŋ. Ali be a loŋ na miŋ be keeriŋ. Bari fooɲinkoolu, fo alitelu ɲanta karitewo fayi la ali la ɲiŋ dipitee luuloolu ye le baŋ? Wo le ye a tinna Musa Amul Ɲaas, A wo ɲaameŋ be ko Kikiyoo. Honorable Suleiman Saho, a ye kuma le fo député buŋo to. A ko, i ɲanta juubeeri ke la le ECOMIG la taroo la Fooɲeŋ. Musa Amul Ɲaasi wulita, a diyaamuta jee, kamfaatoo diyaamoo la, ka a fo ko fo saayiŋ noo wo be wo le la. Mune, bari ite ye mune fight nuŋ wolu ye? Ite ye mune fight nuŋ wolu ye? UDP diŋolu le niŋ ali la Fooɲi diŋ kendoolu, n ka laa nuŋ ɲoo kaŋ jaŋ, n ko ECOMIG ye finti nuŋ Fooɲi. Taa i taa videolu juubee. Ite moo fuurimmaa be nuŋ jee, dining and wining with these people. I maŋ feŋ fo, i ye i la moolu compromise, saayiŋ noo karte fayi waatoo siita, i ko m batu ŋa i neenee. A tuta Fooɲinkoolu le bulu, niŋ a diyaata i ye ali i murundi député buŋo to. I taa i ye ali ko, wolu mu Barrow la moolu le ti de. I bi naa kaŋ ne doroŋ ka loo, because i te haaɲi la ka a fo ko m be loo kaŋ NPP le. I te haaɲi la ka wo fo, ka a fo ko m be loo kaŋ NPP le in Fooɲi. Wo le ye a tinna i ye faŋo, i ye APR suutu i kunto. Bari NPP-nkoolu loŋ. So saayiŋ a tuta alitelu le bulu. Fo ali be karitewo dii la wolu la, fo ali te karitewo dii la i la. Bituŋ fo APRC, baawo nte maŋ a loŋ fo APRC fula le be keeriŋ, fo saba loŋ, fo naani loŋ, fo luulu loŋ. Fo APRC doolu fanaalu be moo londi la jee. Bari wo te loo noo la APRC ye. Because APRC miŋ recognize-ta, wo lemu Fabakary Tombong Jatta ti, IEC ye wo le recognize. Anduŋ IEC be wo le recognize la. Because wolu le be Barrow fee. Wolu le be Barrow fee. Muŋ ne ye a tinna problemoo miŋ keta nuŋ NCP la nuŋ, fo i ye NCP suspend nuŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo ke nuŋ APRC la? Bari i te wo ke la APRC la, because APRC be Barrow le fee. Bari Fooɲi alifaalu, i ye ali dooyaa le de. Sehu Umar te a faamaa sindi la. Niŋ i ye a tara ko i ye a faamaa le arrest nuŋ, i ye wo samba. Sehu Umar ti naa la, a ye taa a ye wariga niŋ sukuroo saŋ, ka naa Baɲuulunkoolu kaŋ, ka a fo i ye ko, n naata le miŋ keta ali la jaŋ, ali si ali hakoolu boyindi, a te ke la koteke, m be a make sure la le ŋa ali sikiyoo. A te wo ke la a faamaa la de, bari a si wo ke alitelu faalu la Fooɲi. A si wo ke alitelu faamaa wolu la Fooɲi. Bari faraboo ye i je ɲaameŋ, a ka i baara wo le ɲaama. Gambiyankoolu, ntelu le ye n faŋ ke tentiŋ. Fo ŋa n faŋo bondi ɲinnu bulu. Niŋ n maŋ n faŋo bondi ɲinnu bulu, n na bataa le bi jee. So ɲiŋ député karte fayoo is very, very important. Very important. Anduŋ Busumbala Ward, Dukare, m be ali daani la. N ko, ali petitionoo dadaa, Gambiyankoolu ye a sign ko, ntelu lafita Mamadou Sabally la le n na député buŋo to. Adama Tanteŋ Gambia ti de. Adama, anduŋ ali be miŋ batu la, ali be a fo la ko haa, niŋ i maŋ soŋ Mamadou Sabally la, m be finti la le, m be ɲiŋ ne ke la, ali te finti la. Ali te finti la de. Ali te finti la. Ŋa a loŋ ne. Ali kana wandi diŋo batandi. I ye a loŋ Mamadou Sabally, wallahi, niŋ ɲiŋ opportunity lose-ta, Mamadou Sabally, i niŋ i la dimbaayaa, taa i taa international appointment la. I ye n na bankoo fili m bulu. Because i be diyaamoo miŋ bee la, i ka Gambia le maakoyi. Mamadou Sabally mu banku diŋ kende baa le ti. Kunuŋ ŋa a la video doo je, a niŋ Russia la foreign minister in Russia, when he was a presidential affairs minister. Usman. Anyway, i ye a loŋ Gambia ntelu ye n faŋ ke la ko ntelu dammaa laata Ala la. Kodi, wo le mu n na problemoo ti, Usman. Ntelu ye n faŋ ke, i ye a tara duŋ, Ala duŋ buka naafiki faasaa. Hypocrisy le be faariŋ yaa. Ɲiŋ noŋ problemoo. Bari niŋ wo faŋo to, ali a juubee, Barrow niŋ world leadersolu minnu benta wo dulaa. Erdogan, Macky Sall faŋo, Paul Kagame, George Weah, m maŋ Guinée Bissau la president fo de, bari ɲiŋ doolu. Niŋ i ye Barrow faŋo ye, he feel small among those people. A faŋo ye a loŋ ko, no, ɲinnu wolu kay, n niŋ wolu maŋ ke class ti. Nte se Gambia dammaa le mara noo. This is wonders shall never end. Billahi. Wo le ye a tinna, ali ka ɲiŋ loyal niŋ ɲiŋ fonkoolu minnu bee je ko i ka Barrow le faasaa, ɲinnu le ye a loŋ ko Barrow nte. But because they know ko i si Barrow le ɲaa kuu noo, itelu lafita miŋ na. Wo le ye a tinna. I ka i faŋ kaayi ko i loyalta. No, it is not about loyalty. They don't like the man. I maŋ lafi a la. I ka miŋ fo a kooma, moo bee ye a loŋ. I ka miŋ fo a kooma, moo bee ye a loŋ. So, woto m be moo bee daani la, let's vote wisely on this parliamentary election. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, alifaalu minnu ye a loŋ ko i diŋolu, ye tiyagaasoo fayi ali kaŋ, niŋ karamuŋo yeleta, ali taa karamuŋo ɲiŋ to, ali ye ɲininkaaroo ke. Ali taa ali ka ɲininkaaroo ke. Ali ɲoo moyi, ali ye ɲininkaaroo ke. Ticasoolu kana kuma diimaa fo ali ye, ali a make sure ko ye kuwo ye futa ministry ma, a ye loŋ jumaa le ye order dii puru ka ali diŋolu tiyagaasi, puru tooɲaa ye sabati, tooɲaa ye taama wo maarii wolu la. Because moo doolu be jee i taata wo lopitaanoo to. Niŋ wolu ye problem soto, wo lopitaanoo te ali jaara noo la. Muŋ ne bi naa labaŋ na, i be labaŋ na private hospital le. Niŋ ite maŋ wo kodoo soto duŋ, you can lose your loved one. M maŋ a moyi ko moo faata jee de. Bari fo wo le ɲanta ka ke baŋ? Paramilitaryolu, tiyagaasoo be lipariŋ wolu bulu le tep. I maŋ a loŋ i be a ke la ɲaamiŋ. I maŋ a loŋ i be a ke la ɲaamiŋ. Tiyagaasoo be faariŋ i bulu le tep. I maŋ a loŋ i be a ke la. Wo le ye a tinna kundiŋ kuubaa niŋ tiyagaasoo ka finti ka a fayi ali kaŋ. I ye tiyagaasoo fayi ntelu la Birikaamankoolu kaŋ jaŋ ne, fo suwolu kono. Bari Birikaama, I don't know, m maŋ a loŋ ali ye muŋ ne ke. I ye a loŋ i ka ɲiŋ bee ke puru ka Gambiyankoolu silandi. Because muŋ ne mu, i ye a loŋ ne ko Gambiya ka taa ɲaamiŋ, hani baa niŋ a dewuta, a ka kindiroo ke le. So, i be miŋ koroosi kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, m be silariŋ ko, ɲinnu one day kana naa finti massively because niŋ konkoo ye i batandi. So, kabiriŋ saayiŋ, ali ŋa a kumaasi ka i silandi, i si a je i si sila tiyagaasoo ɲaa. Nte maŋ a fo ko ali ye finti. Bari ali ɲanta ka minnu ke, ali ye wo loŋ ne, ali i bala ali la kartewolu la. Malubaliyaa faŋo bee danta daamiŋ, nte ŋa moolu minnu faŋolu loŋ, wolu ko itelu karanta le, wolu ko itelu they are there for youths, i ko i ka naa loo i ka dipiteyaa ɲini NPP la ticketoo la, especially Georgetown. Fenke, something Jato Jammeh, wolu mu dindiŋolu le ti. Nte be Makati waatoo miŋ na, I don't think, hani ŋa wo loŋ, wo mu dindiŋ baa le ti. Wo dindiŋo, I used to admire him because a ka youth dookuwo miŋ ke. Bari that boy, fo wo maŋ a loŋ ko Barrow nte, muŋ ne ye a tinna a lafita loo la Barrow la ticketoo la? Just because they just want an opportunity puru ka duŋ National Assembly. They just want to have that in their CV. I ye a loŋ ko Barrow maŋ ke a ti. I ye a loŋ ko Barrow la mansakundaa maŋ ke a ti. Wolu ko i ka loo Barrow la ticketoo la. Woto Makatinkoolu, ali ali la moolu kumandi, i ye i la kartewo dii Jaara ye fayinke la. She's a lady miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo kanu le. The most disgraceful deputy wo, wo le mu Mai Fatty ti. Miŋ ka a ka taa loo a la right hand person le fee, saa ate ka wo le kele. Wo le mu Tida Bobo ti. I ka i fuloolu saayiŋ. Niŋ i ye a tara ko i ko women empowerment, itelu la fewolu, let them withdraw, i ye Tida bula a ye tambi. Sidiya Jaata niŋ Mai Fatty. Bari i te a ke la. Bari Wullinkoolu, ŋa a loŋ ne ali ye a loŋ ne ali be miŋ ke la. Tida de, a maŋ ke nuŋ dipitewo ti, a ka keloo ke Gambiya ye. Anduŋ, ali ye a ke dipitewo ti, ali maŋ a ke dipitewo ti, ŋa a loŋ ko Tida be tenteŋ na wo le. Anduŋ niŋ ali ye Tida le ke ali la dipitee buŋo to, ali foota wo lopitaanoo miŋ na Sidiya Jaata balanta a la, a ye a siŋo loo a kaŋ, because a maŋ lafi nuŋ Barrow ye tookuyaa soto jee. A te soŋ na a la. Mai Fatty wo, wo mu Barrow le ti. Barrow le be wo sponsor kaŋ, wo broke-ta le. Mai buka hani esansoo faŋo soto noo ka bo Kombo ka naa Wulli. Niŋ Fatoumata Bah Barrow maŋ a dii a la, Barrow maŋ a dii a la. Wo le ka a kana dipiteyaa ɲini noo. Barrow le be a sponsor kaŋ. A te soŋ na ka a fo ko m be loo kaŋ NPP le. Hani NPP ye moo londi jee, ali a loŋ ko wo mu i ka ali ketu le. Itelu le be Mai kooma. Itelu le be Mai kooma de. Bari i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fanaŋ fo ali ye le. Niŋ a diyaata ali ye a muta ko n ka politique kumoo le fo ali ye. Bari nte ŋa a loŋ ko de, Tida is the most capable guy. Ali kana juubee ko Sidiya niŋ a meeta. Ali niŋ Sidiya meeta, a ye muŋ ne samba ali ye naŋ noo? A ye muŋ ne samba ali ye naŋ? Hani ambulance te ali bulu, niŋ a maŋ ke ko ali la wo basenkoolu le ye i buloolu fayi ɲoo kaŋ, ka kuwolu ke jee. Sidiya ye muŋ ne samba ali ye naŋ noo? Ali a bondi jee, ali ye doo juubee. Niŋ ali lafita a ke la saatee alikaaloo ti, ali si a ke a ti. Ala baraka, m be daŋ na jaŋ ne to, fo waati doo, m be moo bee tentu la, m be ali jayi la baake ali la juubeeroo la. Ɲiŋ Konte, ɲiŋ Baaba Konte. M be miŋ fo la a la kuwo to, m be a la kuwolu juubee la le foloo jumaa loŋ. Because niŋ i ye a tara ko a ka ɲiŋ fo nte le ma, walla a ka a fo moo doo le ma, nte maŋ lafi moo ye a fo moo ye ko i ye moo taamanseeri niŋ wuloo la. Hadamadiŋo bee mu hadamadiŋo le. Hani i ye a tara ko i niŋ moo maŋ tara patii kiliŋ, kana moo label wo ɲaama. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite ye Ala le sooki. Anduŋ Ala sookoo maŋ beteyaa. Kana moo ke wo ɲaama. I niŋ moo si agree, ali disagree. Bari kana kuu doo samba a kaŋ. Niŋ i lafita a loŋ na, i niŋ a ye kacaa. Bari ite niŋ moo maŋ kacaa, i maŋ moo miŋ loŋ, because of ite ye a feel ko ite ka president le faasaa, miŋ diyaata i ye, i be wo fo la wo maarii ma, i be i faŋ ne jani la, wo maŋ beteyaa. Ali ŋa jamfa wo la, n kana soŋ a la. Ntelu loŋ kiliŋ ti, m bee ka Gambia le fo. N na jeeriɲaalu be fata la le de, ali maŋ kuu noo wo to. Bari n kana ɲoo tooɲee. Hadamadiŋo, i ka hadamadiŋyaa le. Hadamadiŋo buka ke noo faloo ti. Faloo mu faloo le ti, hadamadiŋo mu hadamadiŋo le ti. So n kana ɲiŋ siifaalu fo ɲoo ye, ali ŋa ɲiŋ nendiroolu bula. Saayiŋ niŋ ite ka a fo moo le ye faloo, wuloo, walla i ka a fo nte le ye wuloo, anduŋ nte be miŋ na kumoo fo kaŋ, i lafita nte ŋa bula wo le la, ite faamaa be siiriŋ, bari niŋ miŋ ye a loŋ ko i la alifaalu maŋ ke alifaa soobee ti, wolu le ka maa social media tentiŋ. I la alifaalu maŋ kuluu, because alifaalu faŋolu maŋ kuluu. Wolu le ka maa tentiŋ social media. Niŋ i la alifaa maŋ kuluu, i faŋo be maa la wo le ɲaama. Because i ye wo le suusuu, i ye kuluubaliyaa le suusuu. So, ali n kana soŋ wo la. Ala baraka, m be daŋ na jaŋ ne, m be a la kuwolu juubee la le, Baaba Konte. Ala baraka baake.